kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukkhana, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaimarok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnairokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hinwi no percentage system khai bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasarokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no haino langkha no khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha jumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha julaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha jumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hinwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hinwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Business People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha jumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha julaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha jumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je haphango Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngno je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year no agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha maya samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, Je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha hwnkhe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Business People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha jumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha julaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha jumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngno je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tripura haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok, ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Business People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya ba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni salthamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khai bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangnai nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Ang bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siyatwi no haino langkano khlai tongkha hwnkhe abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha hwnkhe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khaina bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha me samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no, abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulai tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je sini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya ba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha maya samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak So, chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kebni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya ba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwngno je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tripura haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok, ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha sri, lekha si, lekha me samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng nasilaijak, naharlaijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkha no khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kok mung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha me samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangnai nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng nasilaijak, nahalaijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Ang bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kebni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi kaisa channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangnai nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Ang bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no haino langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa aswk phang wngwi ang jonogon rokni sini o kok mung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi taita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o taita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng nasilaijak, nahalaijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwngbo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasarokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tongo khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Business People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya ba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiya borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasarokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hinwi no percentage system khai bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tongo khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya ba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar Rajya sarkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasarokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok, ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je haphango Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai. Obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kok mung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani abo rokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabuk bo a je ads rokni je rules policy tabuk bo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bachukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnairokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khai bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasarokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borokrok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainairok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kebni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kokya, je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Ani takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukkhana, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaimarok, hwnkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, judino sorkar, rajyo sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnairokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khai bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkha no khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang, as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa aswk phang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok, hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hinkha hwnkhe, judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khai bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangnai nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Ang bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkha no khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang, as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa aswk phang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng Ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je aid ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je aids rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnairokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok, ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jak, sorkarni guideline jodi no follow khainai jak, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Ang bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kokya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kok mung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je aid ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je aid songni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaimarok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnairokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangnai nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kokya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hinkha hwnkhe, jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khai bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkha no khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukkhana, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaimarok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni salthamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnairokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha, project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha si, lekha si, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kebni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai. Obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kokya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kok mung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song. Norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukkhana, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya ba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi salthamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwng je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hinwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok, ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je haphang Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hinwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkha no khlai tongkha hwnkhe abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai. Obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwng je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha, project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha maya samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai. Obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Business People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya ba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha, project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kokya, je kaham samung khai tongo, borokno sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya ba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni salthamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha, project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tripura haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalist khaithung je, je je bororok manani upojukto tongo, je je bororokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha sri lekha si lekha me samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Ang bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no haino langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, Obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kok mung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha me samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kebni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe Omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe abo future o bo haino kha dulai tongnai, bwkha hamya tongnai. Obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung je, je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha hwnkhe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je sini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha jumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha julaimani, abono tamni bagwi hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha jumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha sini lekha si lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jak, sorkarni guideline jodi no follow khainai jak, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Ang bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kebni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no, abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulai tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je sini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha si, lekha si, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tongo khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak So, chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Business People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukkhana, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha khe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha me samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jak, sorkarni guideline jodi no follow khainai jak, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiyanw hwnwi chwng nasilaijak, naharlaijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kebni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kok mung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani abo rokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya ba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khai bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha maya samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora si puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng nasilaijak, nahalaijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Ang bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Business People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha jumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dukmani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha maya samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tongo khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi taita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o taita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng nasilaijak, nahalaijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkha no khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tongo khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi kaisa channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o kaisa channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya ba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwng je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasarokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok, ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangnai nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je haphango Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkha no khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project, wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiya borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasarokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Ang bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kokya, je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khaina bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha jumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha jumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hinwi no percentage system khai bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no haino langkha no khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabuk bo a je ads rokni je rules policy tabuk bo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar Rajya sarkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha me samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kok mung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani abo rokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnairokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khai bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dukmani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaimarok, hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, judino sorkar, rajyo sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnairokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hinwi no percentage system khai bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangnai nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Ang bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkha no khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa aswk phang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok, hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnairokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khai bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasarokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha sri lekha si lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Ang bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Business People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng Ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je aid ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je aids rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dukmani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hinwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tripura haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok, ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha sri, lekha si, lekha me samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jak, sorkarni guideline jodi no follow khainai jak, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hinwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kok mung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je aid ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je aids rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkha no khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalise khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngno je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha, project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kebni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha jumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha jumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaimarok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnairokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha sini lekha si lekha me samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng nasik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkha no khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, Norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukkhana. A jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya ba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni salthamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha, project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Ang bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kokya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa aswk phang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha jumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha julaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha jumani kok hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha, project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha maya samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jak, sorkarni guideline jodi no follow khainai jak, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai. Obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni salthamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkha no khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha, project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tongo khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Ang bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulai tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je sini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha, project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok, ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jak, sorkarni guideline jodi no follow khainai jak, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kebni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twino hai langkano khlai tongkha hwnkhe abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Business People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya ba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no, abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kok mung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha jumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukkhana, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha sri, lekha si, lekha me samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je haphang Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak So, chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Ang bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kok mung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha sri, lekha si, lekha me samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiyano hwnwi chwng nasiklaijak, naharlaijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Business People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha jumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha julaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha si, lekha si, lekha me samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jak, sorkarni guideline jodi no follow khainai jak, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng nasilaijak, nahalaijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khai bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tongo khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi kaisa channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng nasiklaijak, nahalaijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kebni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha sini lekha si lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tongkhe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi kaisa channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat hwnkhe o kaisa channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangnai nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Ang bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, borokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya ba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwng je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasarokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok, ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je haphango Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkha no khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasarokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha maya samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi wngkha borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai. Obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Business People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya ba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwng je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Ang bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkha no khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kok mung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani abo rokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya ba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwng je omo hai media samung khai tong. tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha si, lekha si, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi taisa channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat hwnkhe o taisa channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kebni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai. Obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kokya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kok mung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, judino sorkar, rajyo sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnairokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khai bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangnai nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaimarok, hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajyo sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnairokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasarokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha maya samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Business People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khaimani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabuk bo a je aids rokni je rules policy tabuk bo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok, hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya ba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkha no khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM CEM bai bo malaikha. Mane je aid ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je aids rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dukmani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok, hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnairokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hinwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha maya samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je aid ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je aids rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaimarok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnairokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khai bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangnai nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salnwi saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukkhana, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dukmani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salnwi saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha, project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok, ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi wngkha borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kok mung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dungmani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukkhana, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni salthamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngno je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha, project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jak, sorkarni guideline jodi no follow khainai jak, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak, chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkha no khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste hapang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC hapangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je borok rok manani upojukto tongo, je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha maya samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je haphang Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Business People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe judino sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khaibo chwng joma ri rwkha, project wngkha system rok khainai kok rok sakha, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng hapang eba khe ba chini je TTAADC hapang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha hwnkhe chao. Aro ang rang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri lekha si lekha me samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel no enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe, abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani, abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je bororokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha hwnkhe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni thini o kok mung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khaina bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiyaba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwngno je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra hasteo Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siya twi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Business People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jaga o je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukha na, a jaga o chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya ba finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe, jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngno je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok, ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba, soi soi kerong raida twi khaijak kha hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe, omo hai khe jodi no abo khe official borok haino sitwi siyatwi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai, obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bagya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kok ya. Je kaham samung khai tongo, borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kokmung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha norok jotono nukha na, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hinwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosorono chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiyaba print media rok hwnkha khe every year ono agini jugni simino lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khe bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo, phiyaba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo, abo wngkha Chini Khorang, Swrang Chati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo, Kokpin tongo, Dophani Chati tongo, Haping tongo, kwbangma lekha siri, lekha siri, lekha maya. Samung to khai tongdi. Jodi no samung khai tong khe borokni bagwi bo kisa kisa percentage phano rwkha hwnkhe belai kheno chao. Tamni bagwi borokno simi chaita channel no simi rwnani thangkha. Enlistment no jodi no rwnai jat, sorkarni guideline jodi no follow khainai jat, hwnkhe o chaita channel enlistment manjak da? Abono kaham khe nai nainani dorkar. Oro tangwi nini ani khai personality khai ba. Chwngle bwswk jora twi puito chajak chini je tabuk je Khumulwng haphang eba khe ba chini je TTAADC haphang chalok tongnai rok chini Tiprasa rok borok tei kisa kaham development chini Tiprasa rokni bagwi samung khaiya hwnwi chwng naisik laijak, nahar laijak. Buini bwkhak so chwng sano saliya, chini media ni bwkhak wngwi ma sao kisa. Chini rwchapmung jogotno bo chwng nugwi tongo, tai chini media ni jogotno bo nugwi tongo. O duita jogot bai no ang kisa relation tongmani bagwi ang nugwi tongo. Aboni bagwi aswk kok khulugwi, kok khengwi sanani thangya. Tamo khe ba soi soi kerong raida twi khaijak hwnkhe belai kheno chao, kemni kha hamya wngnai. Tamni hwnkha hwnkhe omo hai khe jodi no, abo khe official borok haino sitwi siyatwi no hai langkano khlai tongkha hwnkhe abo future o bo haino kha dulaimung tongnai, bwkha hamya tongnai. Obo kaisa system rules je tongmani, a rules rokno, guides rokno follow khai je advertisement je policy tongmani abo immediately abo final khlai tung, finalize khai tung, je je borok rok manani upojukto tongo, je je borok rokni awaimung kaham, je borokno nwng boma hinkhe bo category khe nwng baknai bakya, abono jonogonni bwskango no srai srai khe rwkha khe chao. Aro ang mana nangnai, bo mana nangnai hinmani kokya, je kaham samung khai tongo borokno no sujuk rwthung, obo ang as a, ang bo khoroksa media ni, Tripura Indigenous People Press Association ni khoroksa achukphang wngwi ang jonogon rokni sini o kok mung swngo je chini Khumulwng eba khe ba je TTAADC ni haste haphang rokni je tang bwtang abo borok je tangwi tongmani aborokno borok kisa uansuk thung hwnwi belai belai kheno hambai. Khulumkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok bai tini kok thaisa share khainani bagwi ma phaikha. Abo wngkha chini media o samung khai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songni bagwi kaisa kha dumani kaisa nukjagwi phaikha. Salni saltham romwi chwng nugwi tongo je kha dulaimani, abono tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini TTAADC a jagao je kaisa order copy ongkhorkha, abo wngkha, norok jotono nukkhana, a jagao chwng nukha je print media o je khlainai tei electronics media je khlainai, abo khe bahai khe guidelines nawi je abo enlistment rwkha eba khe ba work order ongkhorkha. Haste ha gwnangwi kwbangma chini TTAADC no belai kheno uansuk laijak, chwng ang sak baithang bo haino waitham EM, CEM bai bo malaikha. Mane je ad ni je policy tongmani aborokno kisa change khainani bagwi salaimani. Tabukbo a je ads rokni je rules policy tabukbo haino thik khe khlaijakya. Hinkhe borok bomo hai khe policy khe follow khainai, borok ki rajya sorkarni policy no follow khaikha na borok ichha twi khlaikha je tabukni je department tongnai abo belai kheno kha dumani kok. Hai khe chwng aro aswk achugwi CEM bai kok salaima rok. Hinkhe tabuk kwtal EM je haino hai manphimani chini takhuk Suhel, bo bai bo haino salsa malaikha, oborokno twi kisa salainani nango hwnwi chwng waisa salsa bo achukha, phiya bo finally kunu kok kwrwi. Kintu chwng o salni saltamo je kaisa work order nukha, abo belai kheno kha khamkha, kha dukha, tamni bagwi hwnkha hwnkhe jodi no sorkar, rajya sorkar o to chwng saimano taklai bosoro no chwngo je omo hai media samung khai tongnai rokni bagwi 65 koti taka rang phaio. Chwng saimano ADC o rang kwrwi, rang sogwiya, rang rwjakya. Phiya ba print media rok hwnkha hwnkhe every year o no agini jugni simi no lakh lakh rang twlangwi tongo. Abo lakh lakh rang twlangmani abo Tiprasa rok manthung, social media samung khainai rok, tai jara TV channel chalok tongnai rok, borokno ekta percentage khai rang bakthung hwnwi no percentage system khai bo chwng joma ri rwkha project wngkha system rok khainai kok rok saka, borokni to officers levels ni borok rok tongo. Phiya ba borok a guidelines rok follow khaiyawi je tabuk je oro chini Tiprasa channel ni only four channel no simi rwo. Abo wngkha Chini Khorang, Swrangchati, Khumpui tei Kok Tipra. Borok o chaita channel simi da Tipra haste o Tiprasa rokni bagwi kok sai tong. Borok simi da ADC o, ADC haphangni bagwi kaham khlai samung khai tong. Kwbangma social media thuya chaya karwi nai chini borok rok samung khai tongo. Chwng jotono sai mano, kwbangma samung khainai rok, ang kwbangma ang niji nugwi tongo. Dongor TV tongo,